Dead on arrival ti upatapulo ket lima ti tawen na construction worker ken residente ti poblasyon 1 iti ili ti Pasuquin ani Richard Odaundo kalpasan an aksidente bayat iti panangimaneho na ti motorsiklo na. Iti investigasyon ti pulisya, agpaabagatan na direksyon ti biktima idinta madanunan na iti pakurbada paset ti kalsada sa kupen ti barangay 11 Nalvo iti metlaing na sao nga ili. May pagrupan ti kontrol ti manibela, rason an overshoot ken aksidente an nadungparna ti eucalyptus tree. Gapoy ti impact, naipurwak pa iti biktima iti kalsada ken namin pinsan met ang nadadael ti motorsiklo na. Ada nang ngagak nga kasla na kanalbo nga na kasla de tinabuttak sir nga kasla bote kuma isugayam de motoren sir. Ata idi may mikitaonen sir nagpukawak pay ata ma. Anang ata de yun kunak gayam idi may mikinitan sir. Awan nawarwara de di motor nan sa nakapaklib yan ta kalsadan. He was wearing a protective helmet naman nung nangyari yung insidente, pero masyado lang talaga siyang mabilis. Gawa din po na siya is under the influence of alcohol. Basari ti pulisya nakapagrespondeda iti uneg ti 5 minutos iti nakapasamakan ti aksidente ken insigida na itaray ti biktima iti balay pagagasan. Ngem saan na nalasatan digiti nakaro a sugat a sinagaba ti naduma-duma paset ti bagina. Nagbalaag ti pulisya kadagiti motorista iti risgo ti panagmaneho bayat an nakainom ti arak. Lagi kong sinasabi, pagka nakainom po tayo at medyo hindi na po natin kaya magmaneho, is wag na po nating pilitin. Mas magandang matulog na lang po tayo and always wear our protective helmet po pagka nagmamaneho po tayo, and pagka four wheels naman po, use our seat belt para po hindi na po maulit yung mga ganitong insidente. Saan met pay ang maawat ti pamilya ti biktima iti laat nga ipupusay na. Napalaos tila dingit da kang runaan na taagkasangay kumapay dayto inton bigat. Kuna ti asawa na ni Jennifer, inkid daw pay ti biktima dagiti kayat na apaala. Ngem saan daan ni namnama aparamet gayamen iti bukod na amansayag dagiti maisaga na amakan. Kayat nga palutot pansit kin ginagkat siya. Sa ipapartina ko meti karnero nga kalding. Ano ang plano tayo ito nabigatan? Bali, ulit wa minutang sir. Kiyar arapaapen ni Jennifer ket iti panagparik na ti asawa na, kunan ano maikanda ito iti gundaway, at da iti mensahe na para keng kuana. Iti baga, kat ape ngamin napanggapay lang ako napasamak ti kasta ko na. Dakila pukaw ti pamilya Odaundo iti pupusay ti biktima, gapot isuna ken tilaeng inaunaan nga anak na iti kang runaan nga agsapsapol. Makumikum da amang panpanunot nung kasanudang iremedyoan ti pangpinansyal na problema da. Para kariti mga yat at tumulong, kontaken laeng iti mobile number 0960-287-1779. Mark Magdirila, Balitang Solid North.